האלט מיר דף פ ג עמוד א', ר' יוסף מי לא תנן, דאס איז בערך זעקס שורות פון אויבן, ר' יוסף מי לא תנן, לאמיר לערנען אויבן נישט מסובי מורי ר' יוסף ר' פונז זכאי עליו השלום, מאנען דער טעלעפאן sponsor ר' שלמה, שלמה טויבער, anonymous, לכבוד התורה ולומדיה, איך וויל אויך באדאנקען שלום בעק פאר ער איז זייער busy מיט update ן די website מען קען צוריק גיין צו די אלטע שיעורים, it's greatly appreciated, זכות זאל אים ביישטיין. so אונז האבן געלערנט אז רב יוסף האט געלערנט די שיעור איז א minimum of ד' אמות and די maximum of eight אמות, דהיינו ווען מען רעדט וועגן דריי ביימער ס'זאל הייסן א שדה מוקנה we should have rights פאר די ערד אונטער דעם, ווי נאנט אדער ווי ווייט קען עס זיין ס'זאל נאך אלץ הייסן א שדה אילן, און ממילא אויב ס'הייסט א שדה אילן האט מען די קרקע אונטער דעם, די קרקע פון אינדרויסן ארום און ארום. ר' נחמן האט געלערנט די שיעור איז, די מינימום איז eight אמות און די maximum איז 16 אמות. האט אביי געפרעגט צו רב יוסף, און לאמיר געדענקן, רב יוסף איז געווען דער רבי פון אביי, אז, זאגט אביי, דינג דיך נישט מיט רב נחמן, ס'דא א אפענע משנה אין כלאים אזוי ווי רב נחמן. ווייל כ'האב פארגעסן צו דערמאנען נעכטן, צו דיר, רב יוסף האט פארגעסן זיין לערנען. so אביי זעט מען אסאך מאל בשעת האט אים מעורר געווען רבי דו האסט פארגעסן, but אונז האבן אמאל געלערנט, so רב יוסף, אביי האט אים מעורר געווען, דינג דיך נישט מיט רב נחמן, ווייל ס'איז נישטא, ווייל ס'איז דא א משנה וואס האלט אזוי ווי אים, so be careful with who you're arguing with. האט רב יוסף געענטפערט הל' איך ווייס זייער גוט וועגן די משנה, כ'האב געזען אבער א מעשה ביי מיין רבי, ביי מיין רבי רבי יהודה, איינער האט געקויפט דריי ביימער, ס'איז נאר געווען ד' אמות אינצווישן, מען האט אים געבן די זכות פאר די קרקע, ווייל ס'איז געווען צווישן דארטן ד' אמות, אזוי ווי איך האב געזאגט, נישט ח' אמות, אויב אזוי I'm not afraid to argue ווייל ער האט א משנה, כ'האב א מעשה רב that's even stronger than א משנה. so אביי טענה'ט סוף פ' בית עמוד בית, רב יוסף אז אזוי ווי רב נחמן לכאורה איז דא א משנה אין כלאים, so ממילא רב יוסף don't argue with די משנה. so צוריק רב יוסף וכי רב יוסף מי לא תנן, don't we have א משנה אזוי ווי רב יוסף? לאמיר קוקן ביי די end פון יענע משנה אין כלאים, שטייט דארטן ר' מאיר ור' שמעון אומרים הנוטע את כרמו שמונה אמות, איינער פלאנצט איין זיין וויינגארטן אכט אמות על שמונה אויף אכט אמות, אין other words איז א space פון אכט אמות צווישן די צוויי שורות פון וויינשטאקן, ס'איז דא א שורה פון וויינשטאקן אויף די רעכטע זייט, א שורה אויף די לינקע זייט, איז מותר להביא זרע לשם, קענסטו איינפלאנצן זאכן וואס קענען זיין א כלאי הכרם אין א וויינגארטן, ווייל מיט אזא סארט שיעור איז גענוג אפגעווארט אז זיי הייסן צוזאמען א, ס'הייסט נישט קיין כרם, ווייל ס'הייסט אזוי ווי יעדע וויינשטאק איז פאר זיך, ממילא א מינימום שיעור אויף six טפחים איז enough to separate די זרעים פון די וויינשטאקן. זעהן מיר אז ס'דא א שיטה פון תנאים אז דווקא ביי א מרחק פון ווייניגער ווי אכט אמות הייסט עס א נטיעה, ס'זאל הייסן איין גרויסע פעלד אזוי ווי רב יוסף. so היות דא אין די סיפא פון די משנה א פסק וואס שטימט אזוי ווי רב יוסף, why is אביי giving him a hard time פון א פסק פון די רישא, לכאורה ער זאל מודה זיין צו רב נחמן פארוואס אין די סיפא it backs רב יוסף'ס שיטה, we should be fine with that. זאגט די גמרא אפילו הכי מיט דעם אלעם, even though ס'דא א just like there's א משנה וואס פסק'נט אזוי ווי ר' נחמן איז אויך דא א פסק אזוי ווי ר' יוסף, און since it's equal which one do we go with, מעשה עדיף, ווען איינס קומט מיט א מעשה, א story, א הלכה למעשה'דיגע פסק, א מעשה רב, I'm gonna go with that one, so ווען מ'ברענגט א מעשה ווי מ'פסק'נט אפיציעל הלכה למעשה, גיי איך אננעמען obviously האבן זיי געהאלטן אזוי איז די הלכה מער ווי אנדערע דעות, so אביי האט געזאגט היות די משנה אין כלאים ברענגט א מעשה אזוי ווי די תנא קמא, לאמיר מדייק זיין די לשון, אמר רבי יהודה, מעשה בצלמון אחד, ס'איז געווען א מעשה, אויב אזוי גיי איך אנגיין אז דאס איז די main פסק מער ווי די שיטה פון ר' מאיר ר' שמעון, ממילא האט ר' יוסף זיך נישט געדארפט דינגען אויף ר' נחמן וואס האט גע'פסק'נט אזוי ווי די שיטה פון די מעשה. קומט אויס דא צוויי שיטות, יעדע שיטה האט א מינימום און א מאקסימום וואס קען נאך הייסן א שדה אילן. ר' יוסף האט געהאלטן די מינימאל ס'זאל הייסן א שדה אילן איז אז ס'איז אפגערוקט פיר טפחים, די מערסטע די מאקסימום איז eight, ר' נחמן האט געהאלטן די מינימום איז eight, די מאקסימום איז 16. און די גמרא גייט פרעגן, בשלמא לויט ר' יוסף האבן אונז א מקור on both parts, אויף די חלק פון די מאקסימום און אויך אויף די חלק אויף די מינימום, און ער גייט ווייזן ווי אונז זעהן מיר די מקורות. אבער לויט ר' נחמן האב איך נאר א מקור אן די extreme בריווח'דיגע שיעור פון 16, און זעהן מיר נישט קיין שיעור אן די eight, what is your מקור? זאגט די גמרא, וואס? 16, eight און 16. four און eight און eight און 16. זאגט די גמרא בשלמא לרב יוסף האט געזאגט אז די שיעור המרחק צווישן איין plant און די צווייטע זאל הייסן צוזאמען א שדה אילן איז four at the minimum, eight at the maximum, אליבא דר' שמעון ער גייט אזוי ווי ר' שמעון, און איך גיי דיך ווייזן שמעינן ליה מפוזרין, איך גיי דיך ווייזן די שיטה פון ר' שמעון לגבי plants that are spread out, אין other words ווי ווייט זיי קענען זיין, they should still be a שדה אילן, ושמעינן ליה רצופין, ווי close זיי קענען זיין אז עס זאל נאך אלץ הייסן א שדה אילן, און ער איז מסביר, מפוזרין ווען זיי זענען אויסגעשפרייט לויט ר' שמעון, הא דאמרן, דאס אונז האבן דערמאנט אויבן אין די משנה אין כלאים זאגט ר' שמעון אז אויב ס'איז שורות פון גפנים אפגעטיילט 8 אמות אדער מער מעג מען איינפלאנצן דארטן ווייל ס'איז אזוי אויסגעשפרייט ס'הייסט מער נישט קיין כרם, so as long as ביסט אפגערוקט 6 טפחים, since it's not a כרם, that will be enough. So קען איך זעהן פון דא אז לויט ר' שמעון די שיעור פון די מרחק זאל קענען זיין צווישן איינס און צווייטן, זיי זאלן נאך אלץ הייסן א כרם אדער אזוי ווי א שדה אילן איז ביז 8 אמות. רצופין, ווען זיי זענען איינגעפלאנצט זייער close איינס צום צווייטן, האב איך א משנה, דתנן האבן געלערנט א משנה אין כלאים, כרם הנטוע על פחות מ-4 אמות, טאמער ס'דא שורות פון גפנים, but ס'איז נישטא קיין space נאר 3 אמות, איז די הלכה אינו כרם, it's not considered א כרם, אז מ'זאל נישט טארן איינפלאנצן דארטן זייער close, פארוואס נישט? ווייל עס וועט זיין גענוג אפילו 3 טפחים, פארוואס? ווייל ס'איז אזוי שטארק צוקוועטשט, it's not possible to maintain it, ס'איז נישטא גענוג nutrients אין די ערד פאר אזוי אזא צוקוועטשטע plant, ממילא גייט מען עס אויסרייסן, it's not considered a כרם. דברי ר' שמעון, וחכמים אומרים, די חכמים זאגן אבער כרם ס'הייסט יא א כרם און ממילא טאר מען נישט איינפלאנצן ד' אמות. לאמיר געדענקען די כלל נאכאמאל, אויב ס'איז א כרם איז די שיעור anything within ד' אמות איז א פראבלעם, אויב ס'האט נישט א דין ווי א כרם קענסטו גיין סאך closer ביז 6 טפחים and it's not considered כלאים. אויב ס'איז א פעלד, אפיציעלע פעלד איז ד' אמות, אויב ס'איז נישט איז 6 טפחים, אבער ורואין את האמצעיים כאילו אינן, אונז קוקן אן די מיטעלסטע שורה as if it doesn't exist, so לאמיר זאגן ס'דא דריי שורות, די דריטע מיטעלסטע שורה איז very squishy makes ס'זאל נישט זיין קיין proper distance, we look at that one אזוי ווי ס'איז נישטא, פארוואס? ווייל מ'גייט עס ארויסנעמען, it's not possible to survive, so you definitely gonna take it away, און ממילא היות ס'איז נישטא איז עס א proper כרם מיט די שיעור דארף מען האבן א גרעסערע space. זעהסטו פון דא אז לויט ר' שמעון די שיעור וואס זאל זיין צווישן א plant וואס איז צפיפות זאל נאך אלץ הייסן א כרם אדער א שדה אילן איז ד' אמות. אבער אלא לרב נחמן וואס ער האט געפסקנט די שיעור המרחק צווישן א plant זאל הייסן א שדה אילן איז פון 8 ביז 16, אליבא דרבנן עס גייט אזוי ווי די רבנן אין די משנה אין כלאים, די תנא קמא די חכמים, זיי האבן געפסקנט ביי די מעשה פון צלמון וואס רבי יהודה האט געברענגט, זיי דינגען זיך מיט רבי שמעון און זאגן אז ס'איז מותר איינצופלאנצן שורות נאר אויב ס'איז דא 16 אמות that separated, that split it, אז ס'איז נישט קיין כרם, מפוזרין שיימינן ליה, האסט טאקע א גוטע מקור וואס זאגט ווי ווייט ס'זאל זיין אפגערוקט אז די שיעור איז 16 אמות, אבער רצופין מי שיימינן ליה זעט מען ערגעץ אז די שיעור זאל זיין 8 אמות? זאגט די גמרא סברא, איר ביסט גערעכט, איך האב נישט קיין אפענע משנה, ס'איז אבער א סברא. וואס איז די סברא? מדלר' שמעון פלגא, היות ר' שמעון ביי זיין שיעור, די מינימום, די maximum was 8 and the minimum was 4, that means a 50% discount, אויב אזוי לרבנן נמי פלגא, איך ווייס טאקע נישט די מינימאל שיעור, איך ווייס אבער די maximum שיעור, so מסתמא גיי איך גיין אז ס'איז געווען האלב פון דעם which is 8. So כ'האב א ראיה אז ס'איז געווען 16, דאס זעה איך קלאר אין די משנה, גיי איך זאגן אז די צפיפות שיעור איז gonna be 8 which is half of 16. אמר רבא, הלכתא, די הלכה למעשה איז, די מרחק צווישן א בוים ס'זאל האבן א דין אז ער האט געקויפט די קרקע אונטער דעם, they should be close enough, מ-4 אמות ועד 16 ביז 16. So דער רשב"ם איז מסביר, בעצם פסק'נט רבא אזוי ווי די רבנן, די שיעור איז 16. But די סברה וואס מ'האט דא צוגעברענגט, that it's probably half, אז ס'דארף זיין האלב פון די צמצום, די מינימום דארף זיין האלב פון די פיזור, דאס האט ער נישט אנגענומען, so גייט ער מיט די שיעור פון ר' שמעון פון ד' אמות. ווער זאגט אז ס'איז ווייניגער ווייל ער האלט אז ס'איז 50% from 8 to 4, doesn't mean that I also hold from 16 to 4. כ'וויל נאר דערמאנען דער וואס איז געקומען אביסל שפעט אז מ'האט געמאכט א special mention פאר שלום בעק פאר אלע ארבעט וואס ער טוט behind the scene, it's greatly greatly appreciated. So מילא רבא זאגט מ-4 אמות ועד 16, די שיעור איז 4 to 16, די מינימום איז 4, די maximum איז 16. תניא כוותיה דרבא האבן געלערנט א ברייתא אזוי ווי רבא אז די שיעור איז 16 and 4, כמה יהיו מקורבין, ווי close זאלן זיי זיין, זאל נאך אלץ הייסן א שדה אילן it's not too squishy, 4 אמות, די מינימום איז 4 אמות. נאר וכמה יהיו מרוחקין, ווי ווייט קענען זיי זיין אפגערוקט, זאל נאך אלץ הייסן א שדה אילן, 16 איז 16 די maximum. So דער וואס קויפט דריי ביימער, הרי זה קונה קרקע האט געקויפט די קרקע אונטער דעם, ואת האילנות די ביימער שביניהן it's all included אין די package. לפיכך, since ער האט די קרקע אויכעט, גייט אויסקומען א גרויסע חילוק להלכה. יבש האילן, טאמער די בוים איז פארטריקנט געווארן, או נקצץ, he decides he's taking it for firewood, יש לו קרקע, האט א רעכט איינצופלאנצן נאך א בוים. Since he owns the real estate, איז די קרקע זיינס, די בוים איז געשטארבן, קען ער ברענגען א נייע בוים, it's not a problem. אויב ער האט נישט די קרקע, דעמאלטס איינמאל די בוים איז געשטארבן, he's booted out of the property, you have no rights to come in. אויב ער האט יא די קרקע קען ער דארטן איינפלאנצן נאך איינס. Now אויב די difference, די מרחק פון איין בוים צום צווייטן איז געווען פחות מכאן, ווייניגער פון פיר, או יתר על כן, מער פון 16, או שלקחן בזה אחר זה, he טאקע owns דריי ביימער, אבער ער האט זיי נישט געקויפט אויף איין מאל, ער האט געקויפט יעדע בוים separately, אויב אזוי, הרי זה לא קנה לא את הקרקע האט ער נישט געקויפט די קרקע אונטער דעם, נישט די קרקע אינצווישן, ולא את האילנות שביניהן, נישט די קליינע ביימעלעך that are sprouting up וואס קומען צו שפעטער, באלאנגט עס נישט פאר דעם. ממילא, לפיכך, היות ער own ט נישט די קרקע, יבש האילן האבן די בוים איז פארטריקנט געווארן, או נקצץ אדער מען האט עס אפגעשניטן, אין לו קרקע, you lost your tree, you're out of here, דו האסט שוין גארנישט. האבן א אפענע ברייתא exactly אזוי ווי רבא האט געלערנט, די צוויי שיעורים זענען four and 16, not 16 and 8, not 4 and 8, it's the maximum of 16, the minimum of 4. אז די גמרא גייט ברענגען multiple שאלות מענין לענין פון דעם פון דער סוגיא. so בעי רבי ירמי', אונז האבן שוין געהאט עטליכע מאל אין די גמרא, רבי ירמי' איז געווען א גרויסע שואל, א גרויסע, ער האט אלעמאל געהאט ספיקות און אסאך מאל איז אריינגעגאנגען אין דקות'דיגע חלקים, ס'האט מען געהאט אויבן אנהייב מסכתא לגבי די פייגל ווען איין פיס איז געווען אויף דער line פון די property איין פיס אין די אנדערע line אויף די property, זיי געבן אים א time פאר that, מ'זאל לייגן א חרם, אבער על כל פנים רבי ירמי' was a known שואל. so בעי רבי ירמי', כשהוא מודד, ווען ער שאצט אפ, ער measure ט די differences פון די איין בוים צום צווייטן. א בוים האט פארשידענע levels of width, אזוי ווי א מענטש די לייגסט די waist band, ווענדט זיך ווי מ'האלט די פאסיג style אזוי יא בקיצור, ס'ווענדט זיך ווי מ'לייגט עס יא, so די בוים קען האבן די bottom of the trunk איז די ברייטסטע part, די מיטעלסטע פלאץ פון די בוים איז ערגעץ אינצווישן, all the way up איז א דינע branch, so פון ווי measure סטו ווי נאנט ס'איז? סטעפאנסקי האט געוואלט האט געזאגט דערציילט א מעשה אז געווען during COVID האט מען געדארפט ווארטן א distance פון ד' אמות, איז איינער וואס איז געווען ד' אמות גרויס זאגט פון where you measuring like if you looking at my mouth then I can stand right next to you and I'm fine, אז דו קוקסט פון די די שפיץ די שפיץ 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 then די באקל then we have a issue. so בעי רבי ירמי' כשהוא מודד ממקום קצר הוא מודד do we go from the narrowest place או ממקום רחב הוא מודד אדער מען גייט פון די ברייטסטע פלאץ which would be סמוך לקרקע. so אמר ליה רב גביהא מבי כותל לרב אשי, ס'איז א נאמען פון א שטאט, I never heard this name, איך געדענק נישט אין ש"ס פארדעם, נישט אז מיין געדענקען מיינט אסאך, אבער איך געדענק נישט אזא נאמען. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א משנה. דתנן, ס'האט געלערנט א משנה אין כלאים, הרחובה שבגפן, so מ'ווייסט grafting מיינט, מ'האט א גוטע בוים וואס מאכט גוטע פירות, גוטע טרויבן, און נאכדעם ס'ווערט עלטער, ס'קומט די צייט ער גייט זיך געזעגענען פון די וועלט, but we still wanna reserve this type of wine, this type of grape, וואס טוט מען? מ'נעמט א צווייג, מ'לייגט אריין א שטיקל פון א גוטע פרישע צווייג, you graft it together, און מילא די hope איז, ס'גייט ארויסקומען ווייטער פון די גוטע ווארע, פון די גוטע סחורה וואס איז געווען ביז יעצט. so הרחובה שבגפן, א וויינשטאק וואס מ'האט גע graft מיט א צווייטע בוים, so ווען מ'מעזשערט די מרחק פון צווישן איין בוים און צווייטן, זאל הייסן א כרם, אינו מודד אלא מעיקר השני, that's the middle level of the branch, נישט צו הויעך, נישט פון די ברייטסטע פלאץ, נישט צו נישט צו low פון די ברייטסטע פלאץ, נישט צו הויעך פון די שמאלסטע פלאץ, נאר ערגעץ אינצווישן, we're going with the middle מהלך, קומט אויס רבי ירמי' האט געהאט א ספק if we go from the top or the bottom, קומט רב גביהא מבי כותל און זאגט מ'גייט מאכן יבא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם, מ'גייט גיין מיט די middle point, נישט צופיל אהער, נישט צופיל אהין. בעי רבי ירמי' נאך א שאלה, מכר לו שלושה בעדי אילן, ער פארקויפט אים דריי איברים פון איין בוים, לאמיר זאגן דריי mass, אמאל קען זיין א branch א ריזיגע main branch, און ס'קומט ארויס דריי branches, but each branch compared צו אנדערע ביימער איז אזוי גרויס ווי א בוים, ס'האט אים פארקויפט דריי ריזיגע branches פון א בוים, and it was covered by earth, לאמיר זאגן ס'איז געווען א צונאמי וואס האט ארויפגעברענגט אסאך ערד מיט וואסער, it's covered by the connection, so at this point ווען מ'קוקט אויף די בוים זעט עס אויס ווי דריי אנדערע ביימער. די פליישיגע אויג וואס זעט נאר above ground זעט דריי אנדערע trees, מאי וואס איז די הלכה לגבי די קרקע אונטער דעם? צו גיי איך נאך די איין גרויסע בוים, אויב אזוי האסטו איין בוים you don't have די קרקע under it, אדער איינמאל ס'איז געווארן צוגעדעקט ביי די ערד, ס'האט שוין אייגענע ווארצלעך אפילו, איז עס אזוי ווי דריי אנדערע ביימער, און מ'זאל עס קענען קונה זיין פאר די קרקע אונטער דעם. איך געדענק מיר ווען אין האוואי האט מען געוויזן א בוים וואס גייט multiple מאל אריין אין די ערד like like waves ממש, און יעדעס מאל קומט ארויס נייע like א separate בוים, אבער מ'קען זען קלאר אז כ'ווייס נישט וויפיל ווי אלט די בוים איז געווען וואס די דארף אויפזוכן די pictures אבער עס איז געווען גאר א אינטערעסאנטע בוים. anyway, אמר ליה רב גביהא מבי כותל לרב אשי, די זעלבע רב גביהא מבי כותל האט געזאגט צו רב אשי, תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א משנה. תנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת כלאים, המבריך שלש גפנים, אונז ווייסט מען כדי ס'זאל הייסן א וויינשטאק דארף זיין זעקס גפנים, three and three, so ער וויל ס'זאל זיין פון זעקס גפנים זאל ווערן, פון דריי גפנים זאל ווערן זעקס, וואס טוט ער? ער force ט עס אריין אין די ערד, און יעצט און און איינמאל ס'גייט באקומען ווארצלעך גייט עס separate ן און שניידן, ס'גייט זיין דריי parallel דריי. זענען זיי זיך מצטרף צו האבן די שיעור כרם ווייל ער האט יעצט זעקס אזוי ווי א שיעור כרם, אדער קען זיין ס'הייסט א האלבע כרם ווייל ער האט גענומען דריי און ער האט נישט קיין זעקס, even though you cut it up separately, that won't change it. So, המבריך שלושה שלש גפנים, ער לייגט אריין דריי גפנים אריין די ערד אריין, ועיקריהן נראין, מען קען זען די ווארצלעך האבן זיך אריינגעווארצלט דארט ווי עס איז אריינגעגאנגען, זיי זעען יעצט אויס אזוי ווי זעקס. So רבי אלעזר ברבי צדוק אומר, אם יש ביניהן מארבע אמות ועד שמונה, אויב ס'איז דא פון פיר ביז זעקס צווישן איינס און צווייטן, מצטרפין קענען זיי צוזאמען ווערן א כרם, אז ס'זאל זיין די פראבלעם פון כלאים אז מ'דארף עס דערווייטערן ד' אמות. דאס איז די שיטה פון רבי שמעון און רבי מאיר, זיי גייען אזוי ווי די שיטה. נאר ואם לאו, if די difference איז ווייניגער ווי ד' אמות אדער מער פון אכט אמות, אין מצטרפין קומען זיי נישט צוזאמען צו האבן א דין פון א כרם, ממילא האט עס די שיעור וואס ווייט מ'דארף זיך דערווייטערן פון זעקס טפחים אזוי ווי א separate בוים. זעהן מיר קלאר די משנה זאגט אז גפנים וואס קומען ארויס separately פון די ערד, יעדע איינע האט א שורש פאר זיך, איז considered א separate וויינשטאק, אויב אזוי קען מען צוזאמען מאכן א כרם, even though they're connected underground, and זיי קומען צוריק צו די זעלבע שורש, we don't care, once it's underground that's good enough. אויב אזוי די זעלבע זאך, אזוי ווי די דריי בדי אילן וואס די ערד האט צוגעדעקט די פלאץ ווי זיי ווערן connected, זיי זעען אויס ווי דריי separate ביימער, זיי האבן אויך separate ווארצלעך at this point, איז considered אזוי ווי separate ביימער, ס'גייט הייסן א שדה אילן, ממילא גייט די קרקע מיטקומען מיט דעם. נאר מענין לענין, ס'האט גערעדט וועגן מאכן א בוים צוטיילן אויף דריי, די co-op rules פון יעדע מדינה איז אנדערש פון איין פלאץ צום צווייטן, so ווען ס'דא א, לאמיר טראכטן, צוריק גיין צו די משל פון נעכטן, די בילדינג אין ארץ ישראל ווי יעדע איינער own ט זיין floor, צאלט מען א equal share פון maintenance, right? Everybody chips in, ס'דא פינף שטאק, יעדע איינער געבט זיין share. וואס קומט איינער האט גענומען זיין floor און ער האט צוטיילט אויף דריי separate דירות, דריי קליינע דירות. וויפיל shares דארף די third floor וואס איז יעצט דריי דירות צאלן פון maintenance? So אין ארץ ישראל איז די מנהג אז די renter, די tenant, צאלט די maintenance. So די שאלה דארף יעדע שוכר, יעדע איינע פון די דריי יעצט צאלן א full share? Are we gonna split the maintenance of the whole building into eight? אדער מען וועט ווייטער קוקן דאס איז א floor, צאלסטו אזוי ווי די אנדערע floors, גייט מיך נישט אן וויפיל מאל דו האסט צוטיילט. So האבן זיי גע'פסק'נט אז די rule פון די מדינה גייט according צו square footage. So אויב אזוי, square meters, right, thank you, I'm glad you're here, נאך א מזל, דאס איז א surprise. ממילא גייט מען עס צוטיילן צו דריי. אבער שומרי תורה ומצוות גייען נישט based אויף די size פון די דירה, מ'איז נישט מדקדק לויט די square footage, נאר יעדער איינער איז א שותף, אויב אזוי צוטיילט מען עס צווישן זיך, אבער it's still not fair, פון די other side, די דירה איז אזויפיל קלענער, why should this 3B pay like number four, it doesn't make sense. So גייסט יעצט אריינגיין צו יעדע דירה און טראכטן, so איינס א לא, גייסט יעצט אריינגיין צו א דירה אין משפחה וואס האט 17 קינדער, גייט צאלן סאך מער garbage, נוצט סאך מער וואסער, גייט צאלן סאך מער ווייל דארט זיצט א אלטע פארפאלק. Okay, פיין, so ס'איז א שווערע, so דארף מען האבן עפעס א פשרה. As soon as מען לייגט עס אויס גייסטו גייסטו געבן א discount? דאס נישט, right? איינמאל ס'גייט ארויף ווייל האסט געהאט קינדער 20 יאר צוריק, so האסט געהאט קינדער פאר דו האסט אריינגעמופט אין די דירה. יא. So ממילא איז נישט מסתבר האבן זיי געקומען א פשרה אז די they should each pay half of it. In other words, if everybody is paying $100 per floor, the three of them should pay 50. האלב פון וויפיל די maintenance פון די אנדערע זענען, למעשה איז דא מער מענטשן דא, און split it somewhat, some עפעס, somewhat עפעס א פשרה, גייט יעדער איינער פילן ער האט פארדינט. ביי עפעס, so יעדער איינער פארדינט עפעס, ער צאלט נישט די גאנצע, ער באקומט א discount, דער באקומט א discount, איז זייער גוט. נאר איך קען איינער וואס וואוינט אין א, אין א, מ'טאר נישט זאגן א נאמען, איינער וואס איך לערן מיט האט מיר געזאגט אז ער וואוינט אין א בילדינג אין בארא פארק, so לאמיר קוקן, די ערשטע floor האט די basement, די first and basement, second floor האט just די second floor, third floor האט just די third floor, fourth floor has the fourth floor plus א illegal floor on top. How do you pay that? וויאזוי וויאזוי קומט מען זיך יעצט אריין? וויאזוי גייסטו עס אנקוקן? Are you going by square footage? די ערשטע floor צאלט זיכער עקסטער ווייל ער האט מער square footage און עס איז א legal extra square footage דארף ער זיכער באצאלן. די צווייטע צאלט ווייניגער, די דריטע. אזוי אזוי טאקע אזוי אזוי ווי דו זאגסט טאקע אזוי אזוי איז טאקע איינגעפירט אז ס'גייט according to the legal usage, נאכאמאל די פאקט אז ער האט זעקס קינדער נוצט ער מער ווייל ער אין זיין דירה קריכט ער מער אויף די ווענט, כ'מיין. די מנהג המקום איז מ'גייט according אין אמעריקע איז גייט מען according to square footage. Okay, גיימער ווייטער גיין מיט שאלות. בעי רב פפא, מכר לו שניים בתוך שדהו, אונז ווייסט מען די שיעור צו האבן א שדה דארף זיין דריי ביימער. דריי ביימער אין איין פעלד. Now, מכר לו שניים בתוך שדהו, צוויי זענען אין די פעלד, ואחד על המיצר, די דריטע בוים איז close enough צו די שיעור פון ד' אמות, מער ווי ד', ווייניגער ווי אכט, whatever the proper שיעור should be, ווייל אונז האבן געשמועסט די gate, די border line was noted, אדער דורך א קליינע בערגל וואס מען האט ארויפגעבויט, אדער א ditch וואס מען האט אריינגעגראבן. So דער דריטע בוים איז אויף די border line. מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? קען זיך עס מצרף זיין מיט די אנדערע ס'זאל ווערן א שתי אילן? אדער קען זיין ווייל ס'איז אפגעטיילט, it's a separate piece אייגענע lane, קען זיך עס נישט מצרף זיין. פרעגט רב פפא נאך א שאלה, שניים בתוך שלו, צוויי זענען אין די seller's property וואס ער האט געגעבן פאר די לוקח, ואחד בתוך של חברו, ער האט געקויפט א דריטע בוים אין א different piece of land, next door, it's close enough, but איז א different social security, א different EIN number אויף יענע property. מאי, וואס איז דעמאלטס די הלכה? קען מען מצרף זיין די ביימער ס'זאל צוזאמען ווערן שתי אילן, ממילא זאלן זיי האבן די property אונטער דעם? אדער קען זיין ווייל ס'דא א אנדערע owner קען מען עס נישט מצרף זיין. די רשב"ם איז מסביר אנדערע ראשונים אויכעט אז די גמרא גייט basically מיט אזוי ווי א אם תמצא לומר. אויב דו גייסט זאגן די ערשטע פאל איז still considered א שתי אילן פארוואס? ווייל ס'דא איין owner, ס'גייט מיך נישט אן צו אויף די מייצע. How about ביי this פאל ווען ס'דא צוויי owners, ווייל די דריטע בוים איז אין א אנדערע ownership property, קען זיך עס מצרף זיין אדער נישט? זאגט די גמרא תיקו, כ'האב נישט קיין תירוץ אויף דעם, מ'גייט לאזן ביי די שאלה, און since מ'בלייבט ביי די שאלה, דא א מוחזק דא, פאר מ'גייט עס אוועקנעמען המוציא מחבירו עליו הראיה ויהוי איש. א ג עמוד ב'. בעי רב אשי, נאך א שאלה, וואס וועט זיין בור מהו שתפסיק? ס'דא א בור וואסער וואס איז צווישן די דריי ביימער, does that separate it אדער נישט? ווייטער, אם תמצא לומר, דו גייסט זאגן אז אויף א אנדערע property איז not a problem ווייל ס'איז equal, ס'איז level, ס'איז אלעס צוזאמען, there's no border צווישן. וואס איז ווען ס'דא א בור מים אינצווישן, איז that א הפסק אדער נישט? Now, א בור מים רעדט מען וועגן לאמיר זאגן א reservoir ווי מ'לייגט אריין וואסער צו טרינקען. אמת המים איז something bigger, ס'דא א flow פון וואסער אזא קליינע river אדער די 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 irrigation system, ס'איז עפעס א גרעסערע pool פון וואסער וואס פארט, מהו שתפסיק, איז דאס גענוג א גרויסע הפסק אדער נישט? רשות הרבים מאי, וואס איז מיט א רשות הרבים? איז not a big הפסק? נאר מ'רעדט דא וועגן רשות הרבים רעדט מען נישט וועגן 16 אמות, that would definitely be ס'גייען דאך טויזענטער מענטשען זיכער א פראבלעם, מ'קען עס זיכער נישט combine ען, מ'רעדט פון מער ווי ד' אמות און די עולם walk ט דורך דארטן, איז that enough אדער נישט? אדער ריכבא דדיקלא, ס'דא אזא cluster פון ביימער, צוקוועטשט, פונקט פארקערט, עטליכע עטליכע ביימער, מאי וואס דעמאלטס די הלכה, קען עס מפסיק זיין אדער נישט, תיקו בלייבן מיר ביי די שאלה אונז האבן מיר נישט קיין תירוץ. קומט אויס אונז האבן געהאט זעקס איבעיות, א הפסק צווישן ביימער, די ערשטע איז אז די דריטע בוים איז on the border, נישט אין די actual פעלד. Number two, די דריטע בוים איז ברשות חברו. Number three, א בור מים איז מפסיק. Number four, א אמת המים איז מפסיק. Number five, די רשות הרבים גייט דורך אינצווישן. Number six, ס'איז צוקוועטשט א ריכבא דדיקלא און מ'איז געבליבן ביי אלע ביי א תיקו. בעא מיניה הלל מרבי, האט הלל געפרעגט א שאלה פון רבי, וועמען? רבי יהודה הנשיא, so דער הלל obviously איז נישט הלל הזקן, הלל הזקן איז געווען די beginning פון די יחוס, דא רבי יהודה הנשיא איז געווען אפשר זעקס אדער זיבן דורות שפעטער, so ס'איז א אנדערע הלל, אבער הלל האט געפרעגט א שאלה פון רבי יהודה הנשיא פון רבינו הקדוש, עלה ארז ביניהן, ס'איז צווישן די דריי ביימער ארויפגעקומען א גרויסע טענענבוים, מאי, וואס איז די הלכה, איז דאס גענוג א הפסק, does this break up די דריי ביימער ס'זאל נישט זיין, ס'זאל זיין איין unit, און ממילא גייט מען נישט קונה זיין די קרקע אונטער דעם, אדער נישט? ס'האקט די גמרא אריין און פרעגט, עלה? What do you mean ס'איז ארויפגעקומען? ס'איז געוואקסן once he owns the property, דעמאלטס ברשותא דידיה נפיק, what's the problem? ס'איז זיין property, ס'איז זיין בוים, ס'איז זיין טענענבוים, ס'ווערט נישט אויס זיינס, ער האט קונה געווען די קרקע ווען ער האט געקויפט די דריי ביימער, I don't care וואס קומט צו שפעטער, ס'איז זיכער זיינס. אלא נאר וואס דען, די שאלה גייט אזוי, היה ארז ביניהן, בשעת די sale, בשעת די מכירה איז געווען דארטן א טענענבוים, מאי וואס די הלכה, קען דאס צוריקהאלטן ס'זאל נישט הייסן קיין שתי אילן, it should be one big sale, אדער נישט. Now even though די ארז איז אויך א בוים, ווען דו קויפסט דריי ביימער, we sell everything that's included, אפילו קליינע ביימער, און איך וואלט זאגן אפילו גרויסע ביימער, הלל האט געהאט א שאלה, קען זיין די ארז איז נישט considered אזוי ווי א regular בוים, ווייל א ארז איז א ליידיגע בוים, ס'געט נישט ארויס קיין פירות, ס'איז אנדערש ווי א אילן פירה, און אויך ס'קען וואקסן זייער הויעך, קען זיין דאס וואלט געווען א real הפסק און מ'קען עס נישט מצרף זיין. אמר ליה האט רבי געזאגט צו הלל, קנה וקנה, ער האט זיך, די לוקח האט קונה געווען די ביימער מיט די קרקע, די ארז הייסט נישט קיין הפסק, ס'איז doesn't take away the right, האט אלע רעכטן ווייטער. נישט נאר ס'האלט נישט צוריק פון קויפן די קרקע אונטער דעם, נאר די ארז אליינס ווערט אויכעט included אין די sale, so ס'דא וואס זאגן ריטב"א לערנט קנה ער האט קונה געווען די קרקע און די צווייטע קנה האט אויך קונה געווען די ארז, everything is fine, ער האט די sale. Now ווען מ'רעדט דריי ביימער, how האט די דריי ביימער אויסגעשירעט? ווי אזוי האט מען עס, how איז די setup? וויאזוי הייסט עס א שתי אילן אז דו באקומסט אויך די קרקע? So כיצד הן עומדין, ווי אזוי האט מען קונה געווען אלע דריי ביימער, ווי אזוי זענען די ביימער אויפגע set אין די בוים? So רב אמר כשורה אזוי ווי א ציגל אזוי ווי א גלייכע שורה, דאס א straight line, איינס נאכן צווייטן דריי ביימער, ושמואל אמר כחצובה, let's call it a triangle, א סגול, however you want call it, נישט א גלייכע שורה, נאר ס'איז איינס צוויי on top פון איינס. So זאגט איז גמרא מסביר, מאן דאמר כשורה, רב וואס זאגט אז ס'רעדט זיך ביי א גלייכע שורה, און even though ס'איז separate איינס נאכן צווייטן, איז עס okay און ס'איז נאך אלץ considered איין פעלד און ער האט די קרקע, איז כל שכן כחצובה, זיכער ווען ס'איז אין די triangle size גייט ער זיכער באקומען די קרקע אונטער דעם, אין other words, רב זאגט די דין איז אפילו ביי ביימער וואס גייען אין א שורה, זיכער ביי ביימער וואס גייען אלץ א סגול, ווייל ביימער וואס גייען אין א שורה, די lawn mower קען אנקומען אהין, גארנישט האלט אים צוריק פון שניידן די גראז, so מסתמא האט ער עס included אין די sale, איז זיכער אז די ווען ס'דא א triangle וואס איז א פראבלעם ער קען נישט דארט אנקומען, האט ער זיכער פארקויפט די קרקע מיט דעם. אבער מאן דאמר כחצובה, די שיטה וואס האלט אז דווקא שמואל וואס לערנט אז דווקא ביי א triangle means only ביי די triangle, אבל כשורה ווען ס'איז א גלייכע שורה דריי ביימער איינס נאכן צווייטן, לא האט עס נישט included די קרקע. מאי טעמא, פארוואס טאקע נישט? משום דמזדרי בי נטיעי, די lawn mower קען אנקומען דארטן, די איינזייאונג מאשין קען אנקומען דארטן, ממילא איז ער נישט ממעט אויף די קרקע. דווקא ביי ביימער וואס שטרייען דארטן במשולש אזוי ווי א סגול, היות ס'קען נישט אנקומען, לאזט ער איבער, די געט ער עס אוועק. but ביי א שורה האלט ער עס צוריק און געט עס נישט אוועק. ווייל לכאורה קומט אויס די reason פון שמואל וואס האלט אז ער האט קונה געווען די דריי ביימער האט ער קונה געווען די קרקע, איז די זאך די deciding factor איז קען מען דארטן אקערן אדער נישט. מתקיף לה רב המנונא האט רב המנונא געפרעגט א שאלה, און מאן דאמר כחצובה, לויט שמואל וואס האלט אז די דין רעדט זיך דווקא ווען ס'איז אין א סגול, דווקא דעמאלטס געט ער די קרקע ווייל ער קען נישט צוקומען anyway, טאמער ס'איז א גלייכע שורה געט ער נישט די קרקע, יענעמס מאי טעמא, what's the reason ווען ס'שטייט אין א סגול האט ער באקומען די קרקע, דלא מזדרי בי נטיעי ווייל מ'קען נישט דארטן אקערן מ'קען נישט צוקומען. so אויב אזוי, אלא מעתה, לויט ווי דו זאגסט מיך יעצט אז ס'ווענדט זיך נאר מ'קען צוקומען אדער נישט, זבין ליה תלת היגי רומיתא, ער האט אים געגעבן דריי שטעכעדיגע ביימער, ביימער לאמיר זאגן די tissue bombers ביימער, ווי מען walk ט אדורך you get all stung up, לא מזדרי בי נטיעי, קיין איינער גייט נישט אהין walk ן, הכא נמי דיש לו קרקע גייסט אויך זען אז ער באקומט די קרקע? לכאורה נישט, לויט שמואל, אבער לויט שמואל'ס שיטה אז ס'ווענדט זיך טאמער מ'גייט דארטן אקערן אדער נישט, טאמער איז געווען די tissue bomb ביימער וואלט מען נישט געדארפט אריין, קען מען נישט אריין walk ן, אויב אזוי מסתמא האט ער אים געגעבן די קרקע. אמר לך, וועט שמואל ענטפערן, הנך לא חשיבי, די שטעכעדיגע ביימער הייסן נישט קיין חשוב'ע ביימער און ממילא איז די קרקע נישט included אין דעם, אבער הנך חשיבי, רעגולער ביימער זענען יא חשוב ממילא באקומט מען די קרקע. אין other words, אפילו לויט שמואל אז די קרקע, די קויפן די קרקע מיט די ביימער ווענדט זיך טאמער מען קען אנקומען אדער נישט, ס'איז נישט נאר דאס טאמער מען קען אנקומען, ס'איז דא נאך א point אויך, טאמער ס'איז חשוב'ע ביימער מ'זאל קענען צוקומען און מ'זאל קענען include ן אין די מכירה אדער נישט, טאמער ס'איז שטעכעדיגע ביימער איז נישט קיין חשוב'ע זאך און ממילא די קרקע איז נישט included אין די מכירה. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט בשם די חפץ חיים אז אמאל איז געווען רחמנא לצלן א בלינדע קינד און ער געהערט פון די מאמע ווי זי לויבט אזוי שיין אויס יעדע ערב שבת קויפט די טאטע שיינע roses, what it means, it's so beautiful, it's so peaceful, it's so soothing, it looks so smooth, זי האט אלעמאל גערעדט דערוועגן, איז ער געגאנגען check ן, ער האט געפילט אהין, געפילט אהער, געפילט roses, felt very nice, נאכדעם רוקט ער זיך אראפ און ער צושטעכט זיך פון די thorns. ס'איז אסאך מאל דא א קינד וואס בשעת לערנען אין ישיבה מוטשעט ער זיך מיטן לערנען, און ער זאגט okay איך קען שוין נישט לערנען, איך האב מיך צושטאכן, אבער ער כאפט נישט ס'דא אזויפיל שענערע פלעצער, ס'דא פלעצער ווי מ'קען לערנען מיט א געשמאק, ס'דא MDY, ס'דא אנדערע פלעצער ווי מ'קען לערנען מיט א געשמאק, don't פסק'ן off your learning וועגן דו האסט געהאט אזא אזא אנהייבעדיגע שווערעדיגע שטעכעדיגע situation. so רבי דוד, דער רבי חפץ זאגט רבי דוד שמואל האט מיר צוגעלייגט אז דער דברי חיים פלעגט דערציילן, געווען א גרויסער באנקיר אין ווין, א גרויסער ערליכער איד, א גרויסער עובד השם, געהייסן רבי שמשון ווינער. ס'איז געווען גאר א אנגענומענער איד, א זייער מכובד'יגער מענטש. so ווען ער איז נפטר געווארן איז צוזאמען מיט אים נפטר געווארן א פשוט איד וואס איז בכלל נישט געווען קיין ירא שמים בכלל. ער איז געשטאנען דארטן ביי די line ווי מען פון בית דין של מעלה און ער הערט ווי אזוי מען משפט דארטן דעם רבי שמשון ווינער. so מען איז דורכגעגאנגען זיין גאנצע סדר היום. so מען הייבט אן עלות השחר איז ער געגאנגען אין מקווה, געטרינקען א קאווע, גערייכערט א ציגערעטל פאר הכנה צום דאווענען, געדאווענט, געלערנט, ער איז געגאנגען לערנען נאכאמאל, ער איז געגאנגען ארבעטן, ער האט געגעסן, אויף יעדע פרט האט מען אויסגערופן, עולם הבא פארן לערנען, עולם הבא פאר די רייכן, עולם הבא פאר די עסן, יעדעס, יעדע זאך, so דער, דער בור ריק דארטן הייבט זיך אן פרייען, האלא, איך האב געגעסן אסאך מער ווי ער האט געגעסן, ער האט גערייכערט דריי ציגערעטלעך אין טאג, איך האב גערייכערט א גאנצע box, it's gonna be good, איך גיי באקומען דא א געוואלד. קיצור, מען געט א רוף אויס, גיהנום פארן עסן, גיהנום פארן רייכערן. שוין, פרעגט ער, איך פארשטיי נישט, what's going on over here? פארוואס האט רבי שמשון באקומען שכר פארן רייכערן פאר דריי ציגערעטלעך, איך האב גערייכערט א גאנצע box און באקום גארנישט? זאגט, וואס פארשטייסטו נישט? מען דינט די אייבערשטער, מען נוצט די גשמיות, זאל דיך צוהעלפן פאר די עבודה, באקומט מען שכר אויך פאר די גשמיות, ווייל די גשמיות ווערט רוחניות. אויב מען איז עוסק אין גשמיות א גאנצן טאג, גייט מען נישט באקומען קיין שכר פאר דעם, אדרבה, מען וועט נאך באקומען א עונש פאר דעם. so ס'איז ממש אזוי ווי מ'שמועסט דא, די עיקר זכות אין די קרקע איז ווען דו קויפסט א חשוב'ע בוים, איי מ'קען נישט צוקומען, דאס איז א עקסטרע תנאי, אבער נישט די עיקר אז וועגן דעם זאלסטו זוכה זיין אין די קרקע. לכבוד יום טוב לאמיר רעדן וועגן פלייש. די הייליגע משנה, המוכר ראש בהמה גסה, איינער קויפט די קאפ פון א גרויסע בהמה, א גרויסע בהמה would be א bull, א cow, א שור, א פרה, גרויסע זאכן, די קאפ אליינס איז ריזיג, לא מכר את הרגליים, it does not include די פיס, א בהמה גסה, די פיס זענען אזוי גרויס, איז considered something separate, רבי סטעפאנסקי האט דארטן ביי די שיעור הייסט ער, כ'מיין נישט זיין לעצטע נאמען, בעני something, אבער ער איז א local butcher דארט אין בית שמש, האט ער געזאגט אז די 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 אונטערשטע פיס פון די בהמה קענען וועגן 70 קילא, 70 קילא איז approximately 140 150 pounds, אבער היינטיגע צייטן עסט מען נישט די די back part פון די בהמה, פון די זעקסטע אדער זיבעטע rib touch ט מען נישט ווייל ס'דא אסאך גידים, ס'דא די גיד הנשה דארטן, ס'דא חלב דארטן, it's not touched, so למעשה עסט מען נישט די אונטערשטע פיס, ס'איז נישט גוט, וואס זאגט די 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 מומחה, שוחט? יא דיין רבינו, דו ביסט educated דא. חוץ פון עסן chicken און steak ווייס איך גארנישט פון קיין בהמות, tell me. Okay, now ס'איז גראדע אינטערעסאנט, עס איז געווען א, עס איז געווען א שיעור אין בארא פארק פון א שוחט האט ער געזאגט אז היינטיגע צייטן לייגט מען אריין די טשולענט, די זרוע לחיים אין קבר, יאסי I know you got this ווען ווען וועלט איז געווען וועלט, אבער היינטיגע צייטן די טשולענט האט מען דאס אלעס, זאגט ער די זרוע איז די קיילעכל. Right, okay. די וואס? שענק. שענק, okay. עס קומט פון די הענט, so די זרוע. די לחיים איז די cheekbone. ווארט, כמה זאכן די טשולנט. די קבר איז די קישקע. So, יאסי, I know you are exclusive, but היינט זעמיר גלייך, alright? משיח האט קומען, מען וועט דיך געבן. דערווייל קענסטו קומען דא דאנערשטאג נאכט, you can have a portion. נאר האט ער צוגעלייגט, ס'דא א נייע משוגעת וואס די די מומחים וועלן מיר דא צוהעלפן, א די די oxtail. Oxtail? Oxtail. So so ס'איז א מחלוקת. אין Meal Mart עסט מען עס נישט. ס'איז literally די tail פון א אקס. מיין, ס'דא גוטע שטיקער פלייש, ס'דא די ביין אינדערמיט. ס'איז א, שוין, ס'איז א געוואלדיגע demand אויף דעם. כ'האב געטשעקט online, it's 25 dollars a pound, גלאט כשר. כ'ווייס נישט פון וועם, אבער ס'איז גלאט כשר, ס'איז גלאט געלט. So זאגט עס, so Meal Mart געט עס נישט ארויס. Meal Mart געט עס נישט. ווייל זיי האלטן ס'איז פון די אחוריים, it's past the hind feet, געבן זיי עס נישט אויס, אין סקווער געט זאגט מען ס'איז יא גוט, so ס'איז דא צו באקומען. ס'איז אסאך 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 א גרעסערע פראבלעם צו עסן skirt steak ווי צו ער עסן זאגט אז ס'איז א גרעסערע פראבלעם צו עסן skirt steak צו עסן די זאכן, I have no idea, לייג עס מיר אריין אין טעלער and it'll go away, I don't know. שוין. Okay, so, so מען פארקויפט די קאפ, it does not include די feet, מכר את הרגליים, לא מכר את הראש, so מען פארקויפט די פיס האט מען אויך נישט included די די קאפ, ווייל each פון זיי זענען זייער חשוב, they're not combined as one big sale. די זעלבע זאך, מכר את הקנה, סתם אזוי ווען מען זאגט די קנה מיינט מען די windpipe, דא מיינט עס נישט די windpipe, דער רשב"ם לערנט ס'מיינט די lungs, so ווען מען פארקויפט די לונגען, מכר את הכבד, באקומט מען די לעבער מיט דעם as a side dish. אבער מכר את הכבד, לא מכר את הקנה, די פאקט ער האט באקומען די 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 לעבער מיינט נישט אז ער האט באקומען די די lungs as well, ווייל די lungs are חשוב פאר זיך אליינס, they could be sold as a private sale. So ביי בהמה גסה, each of these cuts איז considered א דבר חשוב פאר זיך, ס'ווערט נישט קיין טפל מיט א צווייטע. אבל בדקה, ווען מ'רעדט וועגן א בהמה דקה, א שעפעלע, א ציגעלע, מכר את הראש אז מ'פארקויפט די קאפ אליינס, usually it includes מכר את הרגליים, ווייל די בהמה דקה איז ממש גארנישט, ס'איז ממש nothing on it, so געווענליך you put it as a side dish צו די קאפ, ס'איז א טפל, אפילו מ'רעדט וועגן סתם און ער גייט נישט אריין צופיל details, it's included with the head. מכר את הרגליים, ביי א בהמה דקה אויב ער פארקויפט נאר די פיס, לא מכר את הראש, ווייל אפילו די ווען דו פארקויפסט די קאפ באקומסטו די פיס אלס א side dish, די קאפ איז סאך חשוב'ער, so אויב you're buying דווקא feet, it does not include the head. So די כלל ביי דעם איז, ווען ביי cuts וואס איז די שטייגער, די נארמאלע וועג צו פארקויפן צוזאמען, איז דער נישט חשוב'ער ווערט א טפל צו די חשוב'ער, ווען דו פארקויפסט סתם די חשוב'ער, you also get די not חשוב'ער, אבער פארקערט נישט. ממילא, מכר את הקנה האט פארקויפט די לונגען ביי בהמה דקה בסתם, מכר את הכבד, ווייל די כבד compared צו די לונגען איז considered a very small thing. מכר את הכבד האט פארקויפט די לעבער סתם, לא מכר את הקנה that doesn't mean you're getting the lungs as a side dish ווייל די lungs זענען אסאך חשוב'ער. דאס איז משנה ארבע מידות במוכרין. ס'דא פיר סארט transactions וואס קענען זיין ביי א sale, ביי א buyer און א seller, וואס די sale זאל זיין בטל, for the benefit of one of them. So ס'דא פיר מעגליכקייטן ווען מ'גייט cancel ען א sale. Number one, די זכות צו ארויסבעקן פון די deal should be only for the buyer and not for the seller. אדער ס'זאל זיין נאר פאר די seller נישט פאר די buyer. ווער קען ארויסבעקן? אדער ביידע זאלן נישט קענען ארויסבעקן, אדער ביידע זאלן יא קענען ארויסבעקן. זאגט די משנה ארבע מידות במוכרין, ס'דא א transaction קען זיין פיר situations וועגן ארויסבעקן פון א sale. למשל, מכר לו חיטין, ער פארקויפט אים ווייץ, מיטן חשבון דאס איז A plus rated ווייץ, יפות. ונמצאו רעות און למעשה ווערט פארלוירן די buyer lost out, ער האט באקומען שוואכע סחורה, איז הלוקח יכול לחזור בו קען די buyer חרטה האבן, האסט מיך אויסגענארט, איך וויל גארנישט, די seller קען נישט ארויסבעקן, די buyer קען ארויסבעקן ווייל ער איז ווייל ער האט פארלוירן. so ס'איז נישט קיין מקח טעות, ס'איז נישטא קיין regular מקח טעות אזוי ווי ווען מ'האט אים אויסגענארט און מ'האט אויסגעפונען ס'איז עפעס אנדערש, ווייל ער האט דא געוואלט, ער האט דא געוואלט למעשה קויפן ווייץ, סך הכל האט אים געגעבן גאר שוואכע סחורה, so די buyer איז דורכגעפאלן, ממילא ער קען ארויסבעקן. yes, אויב האט ער באקומען א lemon קען ער עס return ען אין יום טוב. לרעות, טאמער האט אים געזאגט אז איך האב B minus rated ווייץ, ונמצאו יפות, קומט אויס ווערט פארלוירן, די seller lost out because he only got very little money, איז מוכר יכול לחזור בו קען די seller ארויסבעקן און זאגן איך וויל נישט, איך בין נישט מסכים פאר די sale. די buyer קען נישט ארויסבעקן ווייל ער האט גארנישט פארלוירן. טאמער רעות ונמצאו רעות, ער האט געזאגט ס'איז B rated און ס'איז טאקע געווען B rated, אדער יפות ס'איז A rated ונמצאו יפות ס'איז טאקע געווען A rated, אין אחד מהן יכול לחזור, you got what you paid for, sorry, דו האסט יעצט חרטה, Monday morning quarterback, buyer's remorse, איך קען דיך נישט העלפן. There's no return policy, you're not eligible for nothing. שחמתית ונמצאת לבנה, ער האט געמיינט אז די ווייצן זענען רויטע style ווייץ, און מ'האט אויסגעפונען ס'איז ווייסע, אדער לבנה, ער האט געמיינט ס'איז ווייס ונמצאת שחמתית מ'האט אויסגעפונען ס'איז רויט, עצים של זית ונמצאו של שקמה, ער האט געמיינט ס'איז די טייערע olive wood, דערווייל איז געווען regular sycamore trees, של sycamore של שקמה ונמצאו של זית, יין ונמצא חומץ, ער האט געמיינט ס'איז וויין, מ'האט אויסגעפונען ס'איז עסיג, חומץ ונמצא יין, ביי די אלע פעלער, שניים יכולין לחזור בו, and it's not what you said you're selling, האסט מיך געגעבן א אנדערע זאך, איז א מקח טעות לגבי ביידע, נישט קיין חילוק ווער ס'האט באקומען מער, נישט חילוק ווער ס'האט באקומען ווייניגער, either one of them קען חרטה האבן on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.